khona, akubeke endaweni ephambi, kodwa lezi icala ngani? Ngensindiso. Descending namhlanje, uyangqongqotha, uthi Jesu nangabe uthi ayifuna, and he is crying, uthi nangabe uthi ayifuna inhlithiyo yakho namhlanje, uyafuna kungena akusithe. Kodwa inkinga yethu iseleni, sivale ini? Sivale tinhlithiyo tethu. Kodwa Jesu solumile nani, uyangqongqotha, athi nakabhala Paul, athi ngasafanani naye nalabantu baba ka-Israyeli bembe basewilderness ehlala, labaqinisa itinhlithiyo tabo. Lithi babeleqinise tinhlithiyo tabo, labanye bagwinywa yini umhlabathi, labanye benabadliwa tinyoka, ngenxa yokuthi bebaqinisa itinhlithiyo tabo phambi kwaNkulunkulu. Labanye bazama kuba-greedy, ngenxa yokuthi bazame bena kudla, kuthatha kudla kwanamuhla bakuthathele nini kusasa. But nalithi iBhayibheli, labantu bonke laba bena babhubha Amen. ngenxa yokuqinisa inhlithiyo, ngenxa yokuqinisa inhlithiyo. Jesu uyafuna ukukusitha namhlanje, kodwa ufuna umuntu lethona nathi ayivule inhlithiyo yakhe, athi, "Inkosi, salungena empilweni yami." Amen. Ngiyawuvula lo mnyango wenhlithiyo yami, salungena, Nkosi Jesu. Ngizamile ngato tonke tindlela tami, kodwa sengihlulekile. Kusebenzisile kwathi kwami, kodwa kuzange kwangisitha. Sengiyawuvula lo mnyango, Nkosi uJesu, ukuthi salungena, uhlala ubona ukuthi wenzani ngami. Labanye bantu solo basaye esoneni njengema-elders, labanye basaye esoneni njengema-deacons, labanye basaya kothandaza njengabo-men of God, but you need to go down to your knees, umtshele uNkulunkulu ukuthi, "I am still your boy." Nanoma abantu bakushayela tata, ngoba I am still your boy. Nanoma abantu bakubona ngathi ngiphakeme, ngoba I am still your boy. My knees will never be long that I shall go down and what, and pray. Themathi abake mathi ukuthi ngathandaza, Amen. but ngenxa ye-pride, ngenxa yema-titles, so tibona ngathi akusafanelanga nokuthi nje wasima la, uthi le suit yami ihlobe kakhulu and it's too expensive, I can't go down. Pride, pride. Nkulunkulu ufuna abantu labatodedisa kuthi nangabe kubita ukuthi kumele ngibhabhalale la, ngikhale uNkulunkulu, ngitakwenta loko-ke, because I am still what? Your boy. Amen. Yes, ngubaba ekhaya, ngumake ekhaya, ngoba uNkulunkulu kuwe angisuye ubani? Ubabe. I am still your boy. Kuwe simakathe ngisasemfana wakho, and angeke ngagcina ngenani ngathi ngiphakamisa Amen. kuthi le congregation enkulu kakhulu.